Bugün de Samimi Mutfak'ta şöyle bir Muğla sokaklarında, Muğla'nın eski merkezlerinde bir gezi programı şeklinde bir paylaşım yapalım dedik. Geziyoruz. İşte sokaklara bakın, evlere, şu evin güzelliğine bakın. Belki kaç yıllık bir tarihi ev. Papuç avluymuş. Papuç. Gördünüz mü arkadaşlar? Papuç avludan şöyle geçtik. Buradan da içeri girilebiliyor. Sokaklar böyle. Samimi Mutfak'ta yeri geldiğinde size böyle güzel yerleri de tanıtmak istiyoruz. Bakın şu avlunun görüntüsüne. Şu evin güzelliğine bakın. Buralarda insanlar yaşıyorlar. Hala hayat var yani burada. Ama sokaklar çok dar olduğu için buralara araba giremiyor. İyi ki de giremiyor. Yani gerçekten bana sorarsanız çok iyi bir şey olmuş. Şimdi Muğla'da şu tarz pece mi diyorlar buna, baca mı diyorlar? Bu bacalar meşhur. Bunlar rüzgardan korunmak için yapılmış bacalar. Bunlara bakın. Muğla'nın dar yollarında, eski yerlerde sizlere bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Ama şu evi gördüğüm çok iyi oldu. Bak şu evdeki güzelliğe bak. Burada insan yaşlanmaz yani, gerçekten de tarihi bir yer. Mekan buram buram tarih kokuyor. Araba giremiyor dedik. Gencimiz giriyor. Şöyle. Buradan da yukarı doğru gideceğiz. Yukarı doğru. Özledim. Maça kızı. Maça kızını özlemiş. Burada yukarıda bir yükselti var. Bayrağı falan gözüküyor. Bayrağımız dalgalanıyor. Kapılardan bahsedeyim arkadaşlar. Bu Muğla'nın meşhur kapısıdır. Bakın kapının bir büyük olan yeri var. Bir de aşağı tarafı var. Misafir gelirken bu aşağı kapıdan geçerek, kafasını eğdirerek, haneye saygı amacıyla eğilerek girermiş. Eskiden böyle bir durum varmış. Oy, çok da fena hapşurduk. Bakın şu evlerin güzelliğine. Hadi çıkalım o tarafa doğru. Bir de oraya bakalım. Yani hakikaten de çok güzel, çok dehşet, tarihi bir ev. Şöyle de bahçesi de var galiba. Buradan giriliyordur. Bakın arkadaşlar. Yani bu kadar güzel memleketler var. Ülkemizin bu kadar güzel yerleri var. Ama ne yemeklerimize sahip çıkabilmişiz, ne yoğurdumuza, baklavamıza sahip çıkmışız, ne bu güzel evlere, tarihe sahip çıkmışız. Çünkü bizim gençlerimiz maalesef ayakta uyuyor. Yan gelip yat Hasan, Allah rahmet eylesin hesabından. O yüzden arkadaşlar biz Samimi Mutfak'ta size yaşamayı, farklı yaşayarak farklı şeyler görmeyi de anlatmaya çalışacağız. Yaşamak demek cep telefonuna bağlanıp evden dışarı çıkmamak demek değil. Bakın şu güzellikleri bir de bizim gözümüzle bir görün istiyorum. O yüzden eve tıkılıp kalmayalım arkadaşlar. Burada bir caminin yanına geldik. Dayımızın berber dükkanı var. Hayırlı işler dayı, kolay gelsin. Sağ ol efendim. Dayıcım, bu caminin adı neydi demiştiniz? Kavaklı Camii. Kavaklı Camii. Yani şurası herhalde Muğla'nın en böyle tarihi caddelerinden birisi. Şöyle şey yapabiliriz. Bugün tabii kapalıymış arkadaşlar. Kapalı olmadığı bir gün ben size çekerim bunun çekimini, ama hakikaten çok güzel, bozulmamış. Çok güzel sokaklar. Bunlar güzel şeyler. Şöyle bir bakalım. Evet, hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Bakın o kadar güzel bir mahalle ki çok güzel, bozulmamış. Şurada portakal ağacın dahi bakın şehrin içinde. Şehrin içinde yaşayan bir efsane bir yer. Bakın evlere. Arkadaşlar yolunuz düşerse bu Muğla'ya geldiğinizde lütfen yani sahilleri, denizi gezin. Gezmeyin demiyoruz. Barlar var, bir şeyler var. İstediğiniz gibi gezin. Kimsenin karışmıyoruz ama şuraları bir görün. Çünkü hakikaten Muğla'da tarihi eserler de var. Buraların kıymetini bilmek lazım. Şurada galiba bir hamam. Tarihi bir hamam. Burası açılıp ziyaret ediliyormuş. Ama biz bugün tatil gününde geldiğimiz için tam açıştıramıyoruz. Yani bakamıyoruz. Ama inşallah uygun bir zamanda mahalle bakkalı. Bakın mahalle bakkalı ne güzel. Özlediğimiz görüntüler. Bunlar güzel görüntüler. Keşke bir de şu çöpler olmasa bu kadar güzel bir yerde. Daha da mutlu oluruz. Buranın adı neymiş? Şekibaşı hamamıymış burası. Burası hamam. Tarihi ve hala çalışıyor anladığımız kadarıyla. Buraya da uygun bir zamanda geliriz. Hakikaten tarihte yolculuk yapmak gibi bir şey. Gelin buraları şöyle bir gezin. Caddeye bakar mısınız? Şu yola bir bakın. Ne kadar güzel. Ne kadar estetik. Yaşayan bir şehir. Aslında burası bir zamanların yaşayan bir merkeziymiş. Biz şu anda Muğla şehir merkezinden gitgide uzaklaşıyoruz. Bu sebeple de arkadaşlar böyle farklı yerleri görebiliyoruz. Bakın şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar bugün de bu videoda da böyle bir şey yapalım istedik. Yani Samimi Mutfak'ta böyle gezi videoları çekeceğiz. Zaman buldukça sizlerle güzel yerleri, hatta başka ülkeleri de paylaşacağız. Gittiğimiz yerlere, güzel anıları, hatta üyelerimizle, abonelerimizle birlikte geziler planlayacağız. İleride çok güzel projeler sizleri bekliyor. Bakın şu sokağın güzelliğine bakın. Ne kadar sade, ne kadar dinlendirici. Böyle yürüyüşümüz devam ediyor. İşte evden dışarı çıkmadığınızda sevgili gençler bunları göremezsiniz. Cep telefonunuzu elinizde bir oyuncak gibi taşıyıp yüz binlerce resim çekip bunların bir tanesini bastırmadığınızda bu hayatın anlamını hiçbir zaman anlayamazsınız. Eskiden vardı bu manzaralar, kartpostal gibi basılırdı. Herkes bunu evinde saklardı. Şimdi binlerce resim çekiniyor ama içinde doğru dürüst bir tane anınız maalesef kalmıyor. Bakın arkadaşlar, çıktıkça çıkıyor. Biz de yoruluyoruz tabii. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuraya. Şu sokağa bir bakın. Ne kadar güzel. Burada bembeyaz bir sokak. Yalnız bir eve gelip orada bitiyor mu acaba? Yoksa devam ediyor mu? Artık ta yukarı çıktık. Artık şehrin ta yukarısına çıktık. Daha fazla gitmeyelim. İşte arkadaşlar bir gezi yayınını sizlere bilgilendirmek için yapalım dedik. İnşallah farklılık olmuştur. Yemekleri de zaten paylaşacağız. Bu şekilde hem yemek programı hem gezi programı da yapacağız. Ancak arkadaşlar sizlerden ricamız Samimi Mutfak faaliyetlerini herkesin duyabilmesi için, herkesin bu güzel ortamımızdan faydalanabilmesi için arkadaşlarınıza da bilgi verirseniz çok seviniriz. Biz nereye geldik artık, şöyle öyle yerlere geldik ki artık şuradan bir dönelim bakalım. Nereye doğru gideceğimiz de belli değil. Çünkü ilk defa geliyorum, ben de sizle beraber keşfediyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bayağı da yorulduk yokuş çıktığımız için. Tabii belli bir yaştan sonra insan yorulabiliyor. Böyle çıkıyor da çıkıyor arkadaşlar. Buradan da dönüyor herhalde. Buradan aşağıya gidiliyor mu? Kolay gelsin. Şöyle aşağı iniliyor yani. Teşekkür ederiz. Çok güzel caddeler var da biz YouTube kanalı var. Orada burayı bir yayınlayalım istedik. Direkt düzgün karşıya geçersen. Evet. Şadi tarafı var. Çıktım bilmiyorum o Şadi tarafı. Yok, hiç gitmedim. Orası da eski Muğla evleri orada da. Yürüyerek gidilebiliyor mu? Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ olun, iyi günler.
Yeni bir şey daha öğrendik. Böyle bir gidelim bakalım nerelere gidebiliriz. Bakın şöyle bir Muğla'yı yukarıdan görüyorsunuz. Bayağı da yukarı çıkmışız arkadaşlar. Tarihi evler, daha da tarihi yerler varmış bakın. İşte arkadaşlar, evden dışarı çıkmadığınız zaman böyle internete, bilgisayara bağlı kaldınız mı böyle bir hayatı ne görürsünüz, ne yaşarsınız, ne de duyarsınız. O yüzden biz diyoruz ki Samimi Mutfak ekibi ve ailesi olarak çıkın kardeşim ya. Bir bakın hayat nasıl devam ediyor. Kimler ne yapıyor. Yaşadığınızın bir farkına varın istiyoruz. O yüzden de bu gezi programını yapıyoruz şu anda. Evet, çıka çıka geldik nerelere. Bak kardeşim bak. Vay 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 vay. En son yayında demiştik ya. Vay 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 ki ne vay. İşte arkadaşlar, o yüzden diyoruz. Bizleri takip edin. Selamünaleyküm. Merhaba. Bak bak bak, şu manzaraya bak. Ya kardeşim bu nedir ya? Şuna bir bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Ta oradan, o aşağıdaki, şu parmağımla göstereyim. Oradan buraya kadar yürüdüm. Size şu manzarayı göstermek için geldim. Ama geldiğime de değdi. Gençler kolay gelsin. Burada bir şey evleri var dediler, böyle tarihi evler. Neresi acaba? Biz YouTube kanalından çekim yapıyorum da ben. Tarihi evler diyorsun abi. Böyle tarihi, ya buraların hepsi tarihi de. Bir kardeşimiz az önce söyledi. Şahin evleri mi? Bir şey evleri, bir evler var falan dedi burada dedi. Abi, şu tarafta biraz var. Oraları gördük biraz. Yukarıda da var sanırım abi. Emin değilim ama. Biz de şu en tepeye çıkacağız. Orada manzaraya bakacağız bir. Öyle mi? Buradan çıkılıyor mu böyle yürüyerek oraya? Çıkılıyor ya. Tamam gençler, teşekkür ettik, sağ olun. İyi günler. İnternette Samimi Mutfak diye kanal var YouTube'da. Oraya girerseniz sizi yayınlayacağım. Samimi Mutfak. Samimi Mutfak. Sağ olun, kolay gelsin. Hadi iyi günler. Bakın arkadaşlar, manzara bu. İşte olay budur. Yani söylenecek çok söz var ama bak şu ileride biraz yakınlaştırayım. Şurası var ya bak arkadaşlar, şu parmağımın ucunda bak. Bu bölgede Muğla Üniversitesi'nin olduğu bölge. Onu da söyleyelim. Galiba aşağıda da bu arada maç var. Sesini belki duyuyorsunuzdur bakın. Oradan bağırma çağırma sesleri geliyor. Biz yavaş yavaş aşağıya doğru bir inelim bakalım. Bakalım ileride ne var. Arkadaşlar sessiz olalım. Sadece kuşların sesini dinleyelim. Bak. Bak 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 bak. Bak bir tane de burada var. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Ya burada insan yaşlanır mı arkadaş? Şu manzaraya bak ya. Şehrin ortasında uçurum var. İşte arkadaşlar Muğla böyle enteresan bir yer. Yani sadece deniziyle, kumuyla, güneşiyle değil. Muğla'yı benim için özel yapan nokta işte budur yani. Yaşayan bir tarih var burada. Ya gördün mü kardeşim? Kuşların seslerini duyuyorsunuz. Arkadaşlar şu olaya bakar mısınız? Muğla şehir merkezinde uçurum, dere, burada bir ev var. Eve köprüden geçiliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu olaya bir bakın. Yani telefonu düşürmeden şöyle aşağıya da çekeyim. Yani yok böyle bir şey ya. Burayı da yakaladım. Bakın. Yani şu evin eskiliğine bakın. Şuradaki suyun şırıl şırıl akışına bakın. Fena bir yer ya. Fena bir yer. Fena bir yer yani. Mutlaka gelin arkadaşlar. Gelin ve gezin. Şöyle. İnanılmaz değil mi arkadaşlar? İnanılmaz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş. İndik. Şöyle bir çiçekli eve denk geldik. Bak bu da
Muğla'nın güzel taraflarından birisi de bu. Bunu da görün yani. Ne güzel çiçekler var. Burada böyle. Bir de Muğla'nın pat pat motorları da çok meşhurdur. O da geçti yanımızdan. Evet. Gezimiz devam ediyor. Arkadaşlar az önce bir olayı kaçırdık. Teyzemiz o köşe başında oturuyordu. Ondan sonra nasılsın teyzeciğim dedim. Aynen şöyle bir cevap aldım. Oturup duruyor dedi teyzemiz. Burada böyle bir de konuşma şekli var. O da çok güzel bir şey yani. Yöresel konuşmalarını da kaybetmemişler. Bakın şöyle bir cami var köşede. Yine tarihi bir mekan. Buradan biz artık şehir merkezine doğru süzülüyoruz. Artık şehir merkezine yaklaştık. Böyle çınar altı diyorlar buraya. Çınar var ya ileride, daha önce çekimlerinde de bahsetmiştik. Şöyle avlular, bahçeler var. Oralarda kafeler, kafeteryalar var. Bakın burası böyle bir yer. Şöyle baktığınızda han gibi etrafı çevrili, otantik bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ndeyiz. Bir kafe gibi bir yerdeyiz. Bunun dıştan çekimini de ben sizin için yapacağım. Parça parça hem üniversiteyi de tanımış olursunuz. Bugün sınav günü olduğu için insanlar burada bu şekilde bekliyorlar. Yeşillik bir alan, gerçekten sakin bir ortam var. Evet arkadaşlar, Muğla Üniversitesi'nden biraz bahsedelim. Üniversitede 30.000'den fazla öğrenci var. Şurası Fen Edebiyat Fakültesi. Şu gördüğünüz bina. Karşı tarafta bakın şu uzakta bir bina gözüküyor ağaçların arasında. Orası Mühendislik Fakültesi. Şu aşağıdaki bina İktisat Fakültesi. Bu binanın hemen arkası da rektörlük binası var. Muğla'da toplam insanların her 3 kişiden bir tanesi üniversite öğrencisi. Burası da üniversitenin kafeteryası. Muğla Üniversitesi'nin. Burayı tercih eden öğrenciler için şöyle yemekhanesi var. Burada gelip yemeklerinizi yiyebiliyorsunuz. Bugün üniversiteden de bazı bölümleri sizlerle paylaştık. İşte tabii konumuz Muğla Üniversitesi olmadığı için buradan parça parça çekimler yapıyoruz. Şöyle kafeterya bölümüne baktığınızda burada da öğretim görevlileri için ayrı bir bölüm var. Burası Muğla Üniversitesi'nin içinde merkezdeki kafeteryalardan bir tanesi. Burayı Muğla Üniversitesi'ne gelecek gençler için de burası örnek teşkil edecektir. Güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Muğla Üniversitesi'ndeki kısa çekimlerimizden sonra sizleri Türkiye'nin en önemli ovalarından bir tanesi olan Gökova manzarasına getirdim. Bakın bu aşağıda gördüğünüz yer var ya, orası Akyaka, meşhur Akyaka. Şu aşağıda ovayı görebilirsiniz ve aşağıda bakın şurada uzunlamasına ağaçların olduğu yer var. Birazdan oraya da ineceğiz. Orası birçok dizinin çekildiği ve çok güzel manzarası olan bir yerdir. Orayı da anlatacağız. Şu tepede yukarı tarafa doğru baktığımızda şimdi şöyle bir bakalım. Şu gördüğünüz yukarısı var ya, burası bir ara 22-23 kişinin hayatını kaybettiği, uçuruma minibüsün yuvarlandığı yer burası oluyor. Şöyle ileri doğru baktığınızda o sisli gözüken bölgede Fethiye'ye doğru giden yol. İşte burası arkadaşlar meşhur Gökova. Aşağıda da size çekim yaparak bugünkü gezi çekimimizin sonuna geleceğiz. Bu güzel manzaralarla veda etmek istedik. Umarım beğeniyorsunuzdur. Burada çay satan bir abla vardı. O olsaydı biraz ona şaka yapacaktım ama o olmadığı için artık bir dahaki sefere çekimini yapacağız. Arkadaşlar şimdi size bahsettiğim şeye geldik. O dizilerin falan çekildiği yere geldik. Şöyle yola bakarsanız yani buradaki manzara inanılmazdır. Burası okaliptüs ağaçları vardır. Şu radyo ne diyor ya? Şunu bir değiştireyim acaba. Heh, daha iyi.
Evet, bu daha iyi. Şimdi arkadaşlar, manzaranın bilmem farkında mısınız? Burası bütün önemli dizilerin Türkiye'de çekildiği bir yerdir. O yüzden burayı sizle, bu gezi programı olduğu için, daha doğrusu bugünkü videomuz gezi yayını olduğu için en son burayı da göstermek istedim. Şimdi buranın sonunda çok güzel yemek yenilecek bir yer var aslında. Tostçu, meşhur bir tostçu, ama bunu ben bir sonraki videoya saklıyorum. İlerleyen videolarda o tostçu için özel çekim de yapacağım. Ama yoldaki ağaçları falan şöyle sağa sola bakarsanız ağaçların güzelliğini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bütün Türkiye'de arkadaşlar bu kadar güzel manzaralı, bu kadar estetik bir yere hakikaten zor rastlarsınız. Buraya motorcular gelir. Bakın, motorcular geliyor. Gezmek için gelenler vardır burada. Yani gerçekten de huzurlu, dinlendirici, böyle kafanızı dinleyebileceğiniz bir yer. Eğer yolunuz düşerse Muğla tarafına, mutlaka buraya, Akyaka'nın biraz ilerisinde ve tostçunun olduğu yer burası. Şirince diye geçiyor galiba. Şirinköy diye, pardon, geçiyor galiba. Şurada vardır tabelası, ama biz buranın sonunda size bir de genel görüntüyü gösterelim arkadaşlar. Bakın, hafta sonu olduğu için herkes burada, ama herkes. Şöyle bir bakın ağaçların büyüklüğüne, güzelliğine. Bu ağaçlar içerisinde 90 yıllık, 100 yıllık ağaçlar var. Şöyle gidiyor ileri doğru. Buranın adı Akçapınar diye geçiyor. Ve burada Akçapınar tostu var. Meşhur, belki duymuşsunuzdur. Bunu da zaten yakın bir zamanda sizlerle paylaşacağız. Şu güzelliği bir görün istedim aslında. Tabii şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bugünkü yayınımız Muğla'nın güzelliklerini size biraz göstermek amacıyla da oldu. Muğla merkezden, Muğla Üniversitesi'nin içinden bir parça. Son olarak da bu güzel manzarayla ve bu gezi alanıyla, gezi yeriyle, küçük şirin kasabayla videomuzu bitirmek istedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Samimi Mutfak'tan ayrılmayın. Sizlerden ricamız, bunca emeğe rağmen ve bunca emek için lütfen arkadaşlarınızla Samimi Mutfak kanalımızı paylaşın ki biz de sizlere daha kaliteli, daha orijinal ve daha güzel yayınlar yapabilelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka gün, bir başka yayında buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.